Hag Jos Per ar Braz eo un den a Vro-Leon, gouzout e oa se oa a-raok ar brezel perzhek. Kavet 'm eus roet outañ ivez en ur ober studiadennoù diwar-benn Groñvel. Eñ a oa o chom 'ba Bro-Leon an noz. Hag e oa 'ba... Penaos, Maria? E oa 'ba penaos Strollad Broadel Breizh da c'hoût-se. Da lâret eo e oa PNB kentañ quoi, a-raok a-raok ar brezel perzhek quoi, setu. Hag e skrive pennadoù 'ba Breizh dishual e oa oa ket laouen Strollad Broadel Breizh da c'hoût-se. Hag ar sekretour a Strollad Broadel Breizh oa Duchochi, paotr deus Bro-C'hallo oa sekretour ar strollad. Hag ar re-se oa penaos evit Breizh dishual da vat quoi. O skouer a oa pezh a c'hoarveze 'ba Bro-Iwerzhon da c'hoût-se. Da lâret eo e oa... Kemer ar mod digant an Nazied, pe enfin, ne oa ket Nazied d'ar mare-se, mais an Alamanted. Setu. Hag eñ a oa deus Bro-C'hallo, setu. Hag gant e anvioù pluenn, gant digaset an dud da soñj e oa deus ar Muned. Ar vro a zo tro-dro de Merdridia, et de Merdri, enfin, bar Menet, quoi, bar Bro-C'hallo. Hag e oa, enfin, da ma soñj, e oa tomm a-walc'h ar galloeg, quoi, setu. Alors peogwir em eus soñj din-me ivez, ma daou difenn ar brezhoneg, met difenn ar galloeg ivez. Neuze em eus lakaet, bon, setu, an danevell tabutoù etre, ya, hag Liben a zo, ya, bon, gant an heñchoù, ya, gant Yann Lalineg. Neuze istorioù paotred Breizh a zo aet da vezañ lazhet war an talbenn. Ar paotr-se, a-raok ar brezel, oa chom amezionek hag a oa just e-kichen Mikel. Quoi. Oa deuet da chom gant e dud ba Mikel, o terc'hel ur feurm aze, un ti feurm. Hag a-raok ar brezel oa bet lakaet da zen diskiant, quoi. Oa ket kap da vont da vrezeliñ. Hag e 1915, gant ar memes medisinez, memes medisined, oa bet lakaet mat evit mont da vrezeliñ. Quoi. Mankout a rae tud. Ya, setu. Hag ba permis war-lerc'h oa bet lâret, quoi, setu. Se zo un istor gwir penn-da-benn. Ya, ya, ouien ket galleg, enfin bon, e oa kollet ar paotr da vat, mais setu oa bet... Ha kement all zo deus bevet ar memes tra. Ya, ya. Ya, setu, mod all, un istor all a zo istor ar c'hog. Se zo un istor enfin, fentus a-walc'h en ur mod. Hag un istor enfin, gwir ivez, hein, peogwir ar paotr 'noa kontet an istor din e Job Fell. Job Fell zo ba marvet ur zon zo seizh vloaz ha 80 e oa kure Mikel, quoi, setu. Ha 'noa gwelet se, quoi, pa oa bugel, 'noa kontet se. Istor marc'had du un tamm. Pas kement-se, mais bon, diskouezet e vez e oa pad ar brezel tud an iliz, ha dreist-holl an eskob, gant un oto brav, un traction zo ket bet hag int o doa peadra da zebriñ, lart, silzig, ha me oar, hag bet oa ur c'hilok ivez da vezañ debret, met n'eo ket arabat kontañ tout. Ar pezh 'oa kavet ivez gant Dielou e memes Peogwir istor ar c'hog oa penaos evit ul lid a oa evit kantved deiz-ha-bloaz parrouz Mikel, setu 1943. Hag memes devezh e oa bet badezet ur groaz nevez hag penaos ar groaz-se e oa bet kizellet gant gant Jules Charles Le Bozec. Ha Jules Charles Le Bozec oa ur c'hizeller a oa o chom ba Meilhoneg Hag a oa ezel deus Seiz Breur, quoi, setu. Hag eñ neus graet kalzik a, a labourioù ivez ba, ba'r vro, hein, setu. Ba... Profitet 'peus deus an danevell-mañ evit silañ penaos mennozhioù feministed pe gwregelourezed, peogwir 'poa lavaret e oa Jeanne Malivel e-touez ar Seiz Breur, hag e oa met paotred 'barzh an afer pe an Hag bon, hag ouzh a-bouez-se, goude 'm eus labouret war labourioù ar Seiz Breur ba Kreiz-Breizh, enfin ba Groñvel. Hag e vo pennadoù ba ba kelaouenn CGHP, ouais, Centre généalogique et historique du Poher, aze, kaier ar Poher. Hag e vo daou bennad a vo ba miz Meurzh hag e miz Even savet aze. Hag e oan gwelet fall, mais spontus. Ok. Tad komunour. Ya, setu komunist avat. Pa vije gwell, peus ket soñj penaos 'vez lâret en brezhoneg, met fait Dieu aze. E oa lakaet penaos seurt tapisoù ne oa nemet dirak omp-si, ne oa ket netra. E oa un troc'h peogwir ne felle ket d'an dud a iliz kenderc'hel quoi, da skouer. Hag e oa, e oa evit emmerdiñ an dud nemetken. Ha c'hwi o doare da... Me ne oan ket evit tont maez deus ma si, quoi, betek pa oan deuet da vezañ koshoc'h, met bihan tout, on a vije mennatet quoi, tout skoet men ganit ingal hag Ah ouais. gant tud gant paotred ar bourc'h. Re zisheñvel quoi. Ya, setu, c'était un très quoi. Ha 'vit da dad 'oa ket bet diaes kaout ur paotr tost ouzh ar brezhoneg? Asantet en doa da dad e komzfes brezhoneg? Peogwir evitañ komunour n'en doa ket asantet james. Non. Ok. Ah ouais. Ya,